Tikulandireni pa kanema wa Times. Lero lino tuchokera ku Suwazi Tea Association. Alimi ndithu amene amalimati tapeza kwawo. Programu yache yomwe ijaya Amayi Anzanga. Dzina langa ndi George Misinde. Timakhala limodzi ndi kumvana mtukule amene ndithu amatululira zambiri za maufulu azimayi. Koma lero lino tilinso ndi azibambo ambirimbiri. Zikuoneka kuti khala programu yabwino koba chifukwa anthu mbuye mwanena kuti azimayi anzanga muli ndi azimayi okhaokha, koma lero palinso azibambo. Ndezikhala kuti zikhala zamphamvu kwambiri komanso zopatsa chidwi. Nde mukhale pompo kuti muonere programu yathu lero ndi azimayi aku Suwazi Tea Association mboma la Cholo. Komanso monga ndafotokoza pale azibambo. Azimayi simwakonzeka? Zikamatere tere tere. Zikamatere tere tere. Zikamatere tere tere. Zikamatere tere tere. Lero Iveneyo. Lero ya beba majabo. Suwazi mboma la Cholo ndikumene tili lero Amayi Anzanga. Azimayi mutu pafati kambirane lero timakhala tukamba ndithu kuti azimayi aphwanyidwe maufulu, azibambo aphwanyidwe maufulu. Ndiye lero lino tifuna tikambe zamwambo miyambo ya mbanja paja kuli chitengwa komanso chikamwini. Azibambo si ambiri ife tili ku chikamwini kapena chitengwa? Chikamwinito. Nonsenu muli ku chikamwini. Azimayi palibe wapita ku chitengwa ayayi. Mwatiya ibwera uzakhala mpano. Uzandipikira. Unimangire nyumba. Ai chabwino kumvana poyambira ndifuna mutuuze makamaka kuti maufulu ama achitengwa kapena chikamwini mmalamulo a dziko lino akuti bwanji. Monirose. Mwina ndiyambe kunena kuti malamulo sanapange specify kuti awa ndi maufulu a chitengwa kapena awa ndi maufulu a chikamwini. Komanso pa miyambo ina ya banja munayiwala kulowola. Anzathu akumpoto komanso akunsanje ndi kuchikwawa amalowola. Nje timangounikira tikamakamba za chitengwa chikamwini makamaka tikamakamba malamulo mwathu. Timangokamba za maufulu amene munthu wa bambo amakhala nawo pa komanso mwana wamkazi amene bambo ake ali mkamwini. Mafusa amene mafusana ndokuti kodi mwana wamkazi ali ndi ufulu oleredwa ndi bambo ake amene ali pa chikamwini. Bambo amene ali pa chikamwini amakhala ndi mphamvu yolamulira kapena kunena tsogolo la mwana wake wamkazi kapena timasira malume. Mwina apo tindanza athu ambiri amene ali pa chikamwini pano timve mwina atifotokozera kuti ineyo mwana ndinakwatira ku chikamwini, mamuna wanga ali ku chikamwini. Komano abambo awo ananga ndi amene amatha kunena kuti mwana uyu wamkaziyo apite ku skulu kapena akwatire. Mwana uyu ndikufuna apange izi ali ndi udindo umene kapena udindo umene uli ndi ankolo. Nanga malamulo amati chani? Malamulo amapereka udindo kwa ankolo kapena kwa bambo wa mwana. Ne muchikhalidwe chathu chimene chimapanga kwambiri cha chikamwini timadziwa kuti ankolo ndi amene amakhala ndi udindo ndi ulamuliro wambiri pana. Si choncho? Kapena tikulakwitsa? Ndi momwemwe. Koma malamulo akuti chani ndizimene tichezerana lero. Malamulo athu a Malawi samapereka udindo uliwonse kwa ankolo pa chileredwe cha ana komanso pa malamulo a banja amanenetsa tinakambirana sabata yapita maudindo a anthu a banja kuti ndi udindo wa munthu aliyense amene ali pa banja wamuna ndi wamkazi kusamalira banja lake. Sitinakambepo zoti amalume
ankolo ndi udindo wawo kusamalira banja laini yake. Ndiye tikatengeranso chimene makambirana za kusamalira banja timakambiranso kusamalira kwa ana. Sitinakambeko kuti ankolo kapena amalume ndi amene ali ndi udindo olera ana. Tikamaona chikhalidwe chathu cha chikamwini makamaka kumudzi kuno, abambo nthawi zambiri sakhala ndi liwu lililonse. Abambo kapena ndalakwitsa pamene sinalakwitse sakhala ndi liwu lililonse mene ana akuyenera kuleredwa pakhomo. Amangokhala amatengedwa ngati obwera. Sichoncho azimayi? Ndobwera abambo. Azimuna athu ndobwera. Alibe liwu lililonse pa ana athu. Amakhala ndi malire. Akuti amakhala ndi malire pa chikhalidwe cha chikamwini. Koma tsopano tikamakamba za malamulo, makamaka za maufulu, timanena kuti anthu samasiyana eti zibambo ndi mzimayi. Malamulo amamuona chimozimozi, samaona kusiyanisa kulikonse. Ndiye tikatengera kholo malamulo samasiyanisaso. Mayi ndi bambo samasiyanisa maudindo amene amayenera kukhala pa mwana. Ndiye tikamapereka malire, tikamati iyayi bambo amene ali kuchikamwini atha kusamalira ana ake koma ali ndi malire. Malirewo timakhala tikumphwanyira ufulu wake ngati bambo pa ana ake. Komanso ngati munthu amene ali pa banja, chifukwa pa banja timampatsa malire. Ndi chifukwa chake azimayi nthawi zambiri makamaka ife kumwera kuno timakhala ndi mavuto ambiri amene timachitidwera nkhaza makamaka pakakhala ana. Zibambo wangobereka ana ake, banja latha, watisiya wopanda chisamaliro, wapita. Eti? Amatero eti? Mavuto amene ndi akulu. Koma sinanga timampatsa malire. Malire timampatsa ajatu eti? Amenewo ndiye banjalo likatha, malire akewo amapitiriza. Kungotengeratu. Ndiye timakhala ngati tikuphwanya ufulu wa mwana pamene mwana sakusamalidwa ndi bambo ake malingana ndi malamulo mene amanenera. Ndiye tikamaona malamulo, bambo amene ali pachikamwini alibe malire. Kumene mutu uzadzina lanu ndinu ndani? Kuti mavuto amene amakhala nthawi zambiri muna kuchikamwini. Inu muli kuchikamwini eti? Yeah. Dzina lanu ndani tsopano? Ine ndi Blessings Kasandala. Blessings Kasandala. Yeah. Muli muli kuchikamwini. Mavuto amene mmaona ndi chikamwini ngotani? Chimene chimachitika nchonena kuti tikakhala kuchikamwini kuja azi ankolo amakhala ndi udindo kwambiri kwa ana. Sono ife timakhala ngati ndi obwera. Ndiye chimabangisa kuti ife anaja kuti apase uphungu wabwino zimakanika. Kena kwa anaja makulira moyo wa ndani mamu ankolo awo. Ndiye choncho timamva ululu mtima. Tilekeze mwamanga nyumba yanu pamene pacha. Yeah. Banja lavuta. Mutenga nyumba yanu? Ayi, timaisiya. Timaisiya. Ndiye mukakokatira kwina mpaka bwanji? Basi iso tikaisiya sokonkoso. Ndiye ukakhala ukwatira atu mpaka na nyumba 10. Utazimanga mmisi. Tunditu. Yayi ziko mukwambiri. Abwera amayi amodzi. Zina langa ndine Hilda Makokola. Hilda Makokola. Mayi vuto la chikamwini nchani? Vuto la chikamwini ndila kunena kuti monga mene anenera Anzanga aja, azibambo amachoka kwawo kubwera kwathu kuzakhala. Ndiye tikakhala pamene paja timabereka ana. Tikabereka ana aja iye chitukuko chonse amakhala kuti wachitira pakhomo pomwepo. Koma chimavutika ndichonena kuti ngati banja latha ndiye kuti edi amangopita choncho kupita kukakhala kwawo. Ngati wakalamba ndiye kuti basi china chilichonse wasiya pamenepo iye amapita kuja kumakazunzika. So pano monga anawo mene akuneneramo, ana amakhala amayi ndi bambo pa nthawi imene ukwati ulipo. Koma pa nthawi yoti pali zina monga zokhuza pa banja kuti mwana wakwatiwa kapena mwana afuna chani, amatengapo gawo ndi ankulu ache achimwene anga ineyo. Ndi amene amatengapo gawo kuti mwanayi amalume ache a mwanayo. Ndi amene amatengapo gawo lalikulu kuonana ndi anthu amene ufuna kunkwatira mwanayo, kupanga china chilichonse. Bambo ja amakhala kuti mbali imene ndinkona anthu anena kuti anthu ujeni mamuna uja pakhomo paja amakhala ndi malire ache ndi amenewo. Nthawi zina so mwana akakhala kuti akupita ku skulu asafuna kukhala pa skulu,
makolo acha akamamuuza kuti iwe mwana iwe upitize skulu, ankulu acho mwina nthawi zina amatha kubwera kuti ngati mwana iwe wafuna kukwatiwa nsiyeni basi akwatiwe. Nde bambo chama akanena kuti ine ndimafuna mwana kuti aphunzire kuti apite patali ndi skulu kuti mwina azatithandize kusogolo, ali mbumba itusi yako ayene amvere ndani ineyo. Ndiye amene paja bambo uja amakhala ngati alibepo gaudi pa mbali ina kwa anaja. Koma kuphunzitsa anawo ndi bamboyo. Akuphunzitsa anawo ndi bamboso kuti akhale kuti anaja zamutukule mwina pasogolo pamapezeka kuti mwina bambo amatha kukalamba ndi akhale kuti azisamalidwa ndi anaja. Machifukwa chonena kuti makolowa akufuna anaja aphunzire ndi ana pali ana ena kuti safuna kuphunzira kapena iyayi ujene ambuya chowaja akangonena kuti mwana uja asapite ku sukulu akhale anaja amakhala chifukwa chonena kuti munthu uja ali pachikamwini. Tu bwana. Izikomo kwambiri. Mwina mungotsekula kumene kanema wanu wa Times mukuonerayi ndi amayi Anzanga, ndipo tulero tili kutcholo amatipatsira programu imeneyi pa Times ndi abungwe lija la Warwick amene watu ndi awali apawa. Mayi tipitirize tsopano, mayi kumvana mtukule tipitirize chigawochi chachiwiri kuti tiyerekeze kuti mwina mwache munthu uli kuchikamwini kuja zikhala ngati zikuvutavuta, mwina mayi sakuberekera bana. Malamulo amati chani kuti ukwatire mkazi wina konko kapena akupase mphwako akupase mphwache wa mkazi akoyo, malamulo amati chani ngati pali mavuto ena ndi ena mbanja lanuli? Malamulo samakambapo za zimenezo. Ndiye ngati sakukamba sizikutanthauza kuti sizimachitika. Zimachitika koma sizololedwa malamulo chifukwa zimenezo ndi kuti zimampasa chipinjo uyu amene mkazi mwakwatirirayo. Sizimaloledwa kuti ngati mkazi ali pa banja lilibe mphatso ya mwana ndiye atenge mphwake ampatse mamuna uja. Pamene mukuphwanya maufulu anthu awiri, uyu mukukakamiza kukwatira ndi alamu ake amene sakufuna, mukufuna akwaniritse zimene alamu ake amadzapanga pa khomopo. Komanso uyu amene ali kali pa banjayo mukumphwanyira ufulu wake wina chifoti paja tinafutukuza kuti banja ndi anthu awiri amene akwatirana eti ana sitimayikapo. Ndiye ngati mukumbweretsera munthu wina ndiye kuti mukumuyikitsa chipinjo choti avomereze kuti akuyenera kukhala pa chiwiri asakufuna chifukwa chokuti sanakwaniritse kubereka ana amene ali ake ndi amamuna. Koma mukatengano mwana wina ndikumbweretsa pa khomopo kuti ankwatire, mukutanthauza kuti banja lilimbe uyu wamayi ntchito yake ndiye kuti akuyenera pa khomopo aberekepo ana basi. Ndiye timasiyanisa pa malamulo maufulu amenewo. Pali maufulu ena paderadera amene tizacheze patsogolo, maufulu aubereka ndiye amene utizacheza au uchembere titereweti maufulu auchembere amene tizacheza mwina patsogolo. Chabwino apaso ndi funso lina lokhuzana ndi ufuluno wa ana kuchikamwini kumene kuja. Nanga sizikuoneka kuti ufulu wambiri uli kwa amalume amene amangoti apa mwana uyu apange amalize sukulu asamalize akalowe mbanja tifuna tione zina pano. Ufulu wa ana ngotani? Mwina ndiyambire pa bambo Kasandala anayankhula kwambiri, ananena kuti iwo ngati mkamwini malire awo pa udindo wawo pa mwana wawo ndochepa kwambiri. Amalume amatenga udindo waukulu kwambiri. Komanso amayi Anzanga awo anazayankhula kuti amuna anga ali kuchikamwini koma ali ndi malire, anachita kusindika ndithu. Ali ndi nzere umene angalelere anawa. Asatase kwambiri kuona ngati apanga chilichonse. Ndiye tikamatero timakhala kuti mwana uja mwamphera ufulu wake woleredwa bwinobwino ndi makolo ake. Akasandala anazanena point yabwino yonena kuti bambo amatha kukhala kuti ndikufuna kuti mwana wanga aphunzire, koma ngati malume akuganiza kuti mwana uja wakula akuyenera akwatire, ndiye kuti bambo Kasandala alibenso mene anenera mayo ali ni malire oti akakamize kuti mwana uja apite ku sukulu. Ndiye tikangotero mwana uja tamulanda mwayi ophunzira, mwayi ophunzisidwa ndi kholo lake chifukwa chokuti amalume yake ali ni mphamvu yoposera kholo lake. Komanso tisaonere ufulu wa mwana okhawo, tionenso ufulu wa bambo akewa oti abereka mwana koma akupatsidwa malire oti asamalire mwana uja.
ndi amakhala kuti mwendo wina uli nkati mwendo wina uli panja. Zimenezo zimapangisano kuti mayi ino ngati mayi uzakhaleno pa chiphinjo cha nkhaza chifukwa chokuti ngati bambo mwendo wina wake uli nkati wina uli panja amene banja lako sakusamalira bwinobwino chifukwa mwendo wina uli panja wina uli nkati alibe mphamvu. Komanso mayi namando anazaya mkhula kuti bambo amakhala ndi chitukuko wapanga chitukuko pa khomo paja komanso pano ukakhala kuti mwendo wina uli nkati wina uli panja komanso ukudziwa kuti uli ndi malire komanso ukudziwa kuti sungayankhule zambiri pa ana ako chitukuko sungapangeso chochuluka pa khomopo. Pamenepo timakhala kuti ngati amayi tikuziyitanira tokha ziphinjo pa nkhani zambiri, chiphinjo pa nkhani ya chuma chifukwa choti uyu akuganiza kuti pano mposakhalisa ndisayike zitukuko zambiri ndizipita. Komanso ana amene tabereka tampatsa malire oti awasamalire, ndiye munthu uja akafuna kusamuka amangosamukapo anali kale ndi malire oti asamalire. Ndezo sezi chiphinjo sichikhala kwa munthu mmodzi yekha, kwa mwana yekha, mwanayo bambo komanso mayi. Uzoti uli kuchika mwini nyumba yake sungamanga yolimba ya ungomanga ya matope basi kuti zinja likamabwera igwepo iyozo zipita. Alipo amene ali ndi funso kuti palingana ndi zimene afotokoza za maufulu awana komanso kukamba za banja la chikamwine. Funso langa ndilakuti nde popezapo inu yomwe anena kuti malamulo sakulola nde ife tiziyendera malamulo achiyati. Funso la mphamvu kuti malamulo sakulola koma kumuzi kuno kuli aya malume amene ni mwini mbumba akati uyu asiye sukulu akakwatiwe atani asiye akakwatiwe. Mayi mtukule tatiyankheni. Malamulo mayi Hilida Namandwa amene muziyendera ni malamulo a dziko la Malawi. Inu simuli Malawi? Tikatenga chitengwa chikamwini komanso kulowola chimenechi ndi chikhalidwe chathu ngati Malawi. Chikhalidwe chathu ngati Malawi chikhalidwe chimene sichoyipa ndi zimene zimatipangisa kuti ife ndi Malawi ndi chikhalidwe chathu. Komano pa chikhalidwe chathucho malamulo amanena kuti tisalowesepo zinthu zina zimene zitakhale zophwanya maufulu a anthu, ufulu wa amayi, ufulu wa mwana, ufulu wa bambo, ufulu wa munthu musalowetsepo. Ndi malamulo amene muzitsatira malamulo a Malawi. Sitikunena kuti chikamwini ndi choyipa musiye musamapange iyayi, chimenecho ndi chikhalidwe chathu tiyeni tizipanga. Koma tikamapanga chikhalidwe chathu tizikumbukira kuti malamulo amampatsa bambo wa mwanayo ulamuliro ndi udindo wonse pa mwana wake. Malamulo samapereka kwa ankolo udindo. Nde tikamapanga zikhalidwe zathu tizitsatiraso kuti malamulo akutipasa malire pa izi tikuchitazi. Nde abambo akanena kuti mwana wanga ndikufuna kuti asakwatire ndikufuna apitirize sukulu, koma amalume akanena kuti iye sakufuna wakula musiyena akwatire, iweyo ngati mayi ozindikira malamulo ukuyenera kuzindikira kuti amene ali ndi udindo pa mwana amene yuyu kwambiri malamulo ndi bambo a mwana osati ankolo. Zina langa ndine Maria Lucheza. Funso langa likubwera kwa madam. Nanga bambo atakumana ndi vuto limenelo mabanja mwawo zokuti akufuna aphunzitse mwana wawo koma azankulu wake a mwanawo akunchingira angapite kuti kadandaula kuti nanga si awamathandiza azimayi eti nanga azibambo koma ndi vuto ngati limene lili apite kuti kunoko kudera kwa Suwadzi tikakhala ndi mavuto a kuti ufulu wathu atiphera timapita kuti kadandaula. Sina langa ndine Hilda Namandwa imwe uja kunoko ku Suwadzi tikakhala ndi vuto ngati limene poyamba po timango zizengereza sitimaziwa kopita, koma pakali panopa tikakhala ndi vuto ngati limene lolo kopita kwache tili ndi mapalaligo amene tina ali mamizimu komanso kwa mfumu. Akuti muli ndi mapalaligo amene ndikhulupirira kuti amadziwa za malamulo. Alipo kaya pano palaligo? Alipo angati? Pali mapalaligo atatu eti?
tili ndi mapalaligo amene amadziwa za malamulo komanso tili ndi kwa mfumu. Ndiye ngati ukuphinjiridwa uli kumudzi ukudziwa kuti ine udindo wanga umene malamulo amandipatsa oyang'anira mwana wanga akundiphinjira ena amene asali kholo la mwanayi, ndiye ukuyenera ukadandaule kwa mfumu. Amfumu ngati nkhani ya malamulo sanapite nayo patali kwambiri, ndiye kuti tikuyenera tipite kaye kwa palaligo tikamfotokozere mwina atiperekeze kwa mfumu kuti akatithandize kufotokoza eti kuti palaligo akathe kukwanitsa kwafotokozera amfumu kuti malamulo akuti chani, kuti akamazenga nkhani yawo amfumu akhale ndi chiziwitso cha malamulo. Tentombe mmanja mayi Ntukule zikuoneka ngati nthawi yathu yathamanga kwa basi, ndiye tufuna kuti titseke program yathu. Ndiye tisanatseke ndimafuna ngoperekanso mwayi ngati alipo ena amene ali ndi funso tisanatseke program yathu. Kapena ndemanga mayi bwerani ndemanga kapena mfunso kuti ino kenaka titseke program yathu kuchokera ku Tiolo kunoko kumene anzathu onse ali apawa ali ndi minda yawo yati. Ine sinanga ndine kwasansaukira tili ndi chikhalidwe choti cha uchikamwini. Mamuna amachoka kwawo ndikubwera kwa mkazi, mwasoka amapezeka kuti mwina mkazi uja wamwalira, abambo aja asala pakhomo pompaja pakwawo pa mkazi. Ndeno pamapezeka kuti mwina kanthawi pang'ono azibale aka mkazi uja amakhala kumwang'ana bambo uja, ndiye kanthawi pang'ono amanthamangisa bambo uja kuti azitani azipita. Koma iyeyo chitikukuwachitira kuti mwasokaso mwina anabwera ali nyamata komano wakalambira komweko, nde pamene popo ndizoyenera kuti zizichitika zimenezo. Tafunso wa mphamvu ko basi ndipo program yathu timaliza bwino. Ndabwera kuchikamwini ndapanga zitukuko ndamanga manyumba makola ambuzi koma ziwera nsomba akazanga amwalira chaka chathapi mwandisuzula nditi zipita kwanu mayi Ntukule zimezo zona kusuwa zikubwera mafuso mafuso okuya kwambiri ndifuso labwino zikomo kwambiri mayisaukira. Amene ndiye timapita ku malamulo amene amaona za chuma cha masiye eti amanena kuti pamene nkamwini kumene akapita kukakwatira kubanja kwina mkazi kumene koko wamusiya wamwalira, iye uja malamulo amamuteteza kuti akhale kunyumba konko asachoke, chifukwa chitukuko amapangacho ndi cha iyeyo mkazi wake wamwalirayo ndi ana ake. Tsopano akafuna kukwatiranso mwina anali nyamata akufuna kukwatiranso, malamulo amanena kuti asiye katundu wakeyo m'manja mwa ana ake, zimene zondu za ana ake, iyeyo athano kupita kukatani kakwatira kumene kosakakhalanso chani kamwiniso poti kumwera kwathu kuno timapanga zawo kamwini kwambiri eti, koma kumuthamangitsa asalibe khumbo loti akwatireso, iye mwina wachimanga kuti ine sindikufuna kukwatiranso ndizingokhala ndizilera ana ake, akuyenera azikhala pompo. Akakhala kuti akufuna nokuti akwatire ndi achokepo ndi nanka abweretsa mkazi wina pakhomo pa ini yake ayi chifodi ndi pakhomo pa ini yake ndi chikhalidwe chathuso chikamwini chimakhala pakhomo penipeni sichonchi. Amayi apo achimwene apa achemwali akwatira wapa achemwali amangobwesa mamuna wawo pompo. Tsopano chemwali aja akamwalira amunawo ndi akatenge mkazi wina abweretseko pachikhalidwe chathuso zimenezo sizichitika eti, ndi pamene malamulo amalolera kuti uyuyu achoke akakwatire kwina, koma chitukuko chimene amapanga ndi mkazi wake zimenezozo ndi za ana ake, sizakuti tisale nazo ife kena kuti gawane kuti yache munda wache achemwali anamwalira munda nditenga ine chifukwa ndi ana ambiri, iyayi munda ndi wa ana achemwali. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri abale anga kuno mwati kwajani paja kusuwazi kucholo kumene nditu ndinu alimi ati zikomo kwambiri. Iye mwati kuthokozeni kwambiri anzathu kuno kusuwazi
chifukwa chokhala nafe mpulogalamu imeneyi ya Amayi Anzanga. Kwa amene mationera pa wireless ya Kanema ya Times, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera nafe kunoko tumboma la Tcholo. Tiwathokoze kwambiri abungwe lija la Warwick Women Resources Legal Center amene ndithu amaonetsetsa kuti programu imeneyi izikupezani panopo pa Kanema wa Times lachiwiri lililonse madzulo nthawi ya 8:30. Zabwino zonse ndipo tumukhale ndi tsiku lopambana. Dzina langa ndi George Misinde. Bwanji tikumanenso sabata yamawa.